Kuna risimu ra tisimu Bibeleni. The risimu Chapter Song of Songs. Chapter 8 verse 8 and 9. Ini makwerhu lontsongo wa Soko wanhwana. mhaka yako yi ri hinkwalano kuna swin'wana swi nga tsaliwa. A ku tsaliwangi nchumu ka n'wina. Olo ya mi yi tsaliwe tixangwana. Ya van'wana mi hava tixangwana. Ya khale yi hlayeni. Hlayeni ku na problem. Ini makwerhu lontsongo wa wanhwanyana. La nga siki na mavele. Hi ta endla yini hi makwerhu siku va nga tata n'wi vuta. Loko ngi ri rirhandzu hi ta aka henhla ka rona emakhokholo ya silva. Loko ngi yi ri nyangwa hi ta yi pfala hi rivati ra Kedari. Okay, moni yi hlaya na hi yani. Tixangwana. A hi tweni ku tirheni. Haleluya. Amen. Hi ta bazela na yi ri hi ni makwerhu loyi a ha ri kutsongo, loyi a nga se pfuka ka mavele. Xana hi ta endla yini hi yena loko o tshuka a vulavurisiwile? Loko o va khumbi, a hi ta aka xihondzo xa silivhere ehenhla ka yena. Loko o va rivati, a hi ta n'wi sirhelela hi mapulanga ya Kedari. A hi tweni nhwana, a hi hlayeni na 10 exikarhi. Twanani nhwana ku ri yini? Mina ndzi khumbi ni mavele ya mina i swihondzo swa rona. Kutani eka yena ndzi munhu loyi a tisaka kurhula. Haleluya. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa a hi pfaleni matihlo. Xikwembu hi pfuni hi kotisi hi endle hi tintswalo namuntlha ni mundzuku ni hi la hi ri. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya kereke ya hosi. Haleluya. A hi ngo vukati. Vukati. Hi ya vulavula hi vukati katsongo, hi nga teki nkarhi wo tala. Amen. Amen. Vukati byi lava munhu loyi a nga vupfa. Munhu loyi a nga kula, loyi a tiyimisela ku mina se ni nghena a vukatini. Hi laha hi twa vanhu lava tirhexaku problem leyi nga riki ya vona. Veri hina makwerhu la kaya. Problem ya kona a nga se pfhuka mavele. Swi ta endlisa ku yini siku a nga ta vulavurisiwa? Hi ta va na problem. Loko a ku ri khumbi, a hi ta ri maka kahle, hi ri hetisa ri kota ku saseka un'wana na un'wana a ri vona. Loko a ku ri rivati, a hi ta hi ya lava mapulanga masinya wa Kedari. Hi ta pfala laha na lahaya ku nga vonaki ku na ti-problem. Mara langusani xiyimo leswi xi nga xiswona. Vanhu lava a va ti nyika problem leyi nga lavi ku vona. Mataku why ni ku va ti nyika problem leyi nga lavi ku vona? Veri hi ta endlisa ku yini siku a nga ta vulavurisiwa? Siku a nga ta vulavurisiwa ku a ya vukatini a va ri tivi, u ta va kulini na mavele se ma ta ma ri kona. Va languse kwalomu kasi why mi ti nyika problem hi swilo leswi nga lavi ku wena? Kasi ni problem swi nga lavi ku wena. Va na problem hi ku veri wa ha ri ntsongo. Swa twisiseka a ni wa ha ri ntsongo. Se siku a nga ta lava ku tekiwa, hi ta swi endlisa ku yini hi ku a nga na mavele n'wana loyi? N'wana u ta va kurini siku leri se a nga ta tekiwa hi rona. Kahle kun'wana tanihi vatswari hi rhwala ti-problem leti a hi fanele hi nga ti rhwali. Ku na swilo leswi lavaka hina, mara ku na swilo leswi lavaka Xikwembu. N'wina mi nga tshama mi apply mintirho, ku na xindhawani xin'wana xi nga tsariwaka for office use only. A mi fili laya eka office ya laha mi yisaka kona ti-CV ta n'wina na swin'wana na swin'wanyana. A mi tsalatsali nchumu lahaya. Se swi tani le vuton'wini ku na office ya tilo. N'wana loko a ya vukatini, swin'wana a hi swi tshikeleni Xikwembu. Vatswari vo tala hi onhi vukati bya vana va hina hi ku lava ku nghenelela na laha ku lavekaka office ya le matilweni. N'wana u le vukatini mara hi lava ku zama ku fila na laha ku nga laveki hini. Haleluya kereke ya hosi. Hi lava ku zama ku fila na laha ku nga laveki hini.
se ku vulavuriwa hi timhaka ta vukati laha i ku vatswari khale a va ri khoseni ngopfu hi vukati bya vana. A va fanele va tiva ku n'wana u ya tekiwa kwihi, n'wana u teka kwihi. That's why mi kuma ku khale a wu pfuniwa na ku teka ka ximanimani, muti luwa va na nawu ene va hlonipha. A va swi tiva ku a hi la ku vangeriwa hasahasa. Mara namuntlha ku hlanganiwa kwala Benstorm vukati byi ve byi va byi sungurile. I win-win lose-lose. Ta vuya. Se a ku langutiwa u teka ndyangwini wa njhani, u tekiwa ndyangwini wa njhani, naswona swa determine sweswo. Amen. Muti wu fanele wu va muti wo xixima, muti wo hlonipha, muti wo tiva timhaka ta wona. Mara muti luwa wo mi kuma ku vana loko ri ku ri hisa, loko mo va mi veki mapoto lawa makulu ma ti-size letiya tikulu, ti size mani letiya tikulu ngopfu ta mapoto va mani. Mama vona majipoto lawaya, loko mo va mi chela mati lahaya, vana va khidela ndzeni ka wona kwalaya, byi khida kwalaya dyambu hinkwaro, mi vhemisiwa ku laha muti loku na probleme. Masofa ma kokiwa sitting room ku ya huweliwa ka wona a xitaratini, na madyambu ma kokiwa ma vuya ndlwini. Mi vhemisiwa ku a muti lowu hala ku na hasahasa laha. Loko langusa vatswari a va na mhaka, na vana a va na mhaka, ko va ku hanyiwe ene va tsakile. Se swi na nkoka hi mhaka ya ku va ka hina eminkarhini liya ya khale liya hi xijuda, loko vana va fanele va tekana va ya vukatini, a ku yima va ndyangu wa lowa n'wanuna laha, ku yima va ndyangu wa lowa n'wansati laha. Loko yimi 5 wa lowa hala ka n'wanuna na 5 ya hala ka lowa xisati, a va fanele va tsemeleriwa ku ri na cup kumbe glass leyi nga ta kangetela ngati, ku tsemiwa va kama ngati ya muti lowa hala ka n'wanuna yi wela laha ndlazini, ivi va tsema na ngati ya hala a ya ku kona vukatini yi wela ndlazini, va yi katsa lahaya. So un'wana na un'wana a fanele a natswa ka mimiti liya ngati liya. A ku ri ndlela ya ku se hi hundzuka ngati yin'we se. A ku ri bond leyi a yi endliwa yeleyo, a ku ri twanano wa ngati. Se that's why mi kuma ku na vukati bya kona, loko u za u ya vukatini a wu vhe u va u yi vukatini. Mara leswa swo hwinyana munhu u le vukatini hwinyana na vo ve le kaya, hwinyana ni ya vona ve le kaya, i problem yeleyo. Ku hava mhaka yo vava ku fana na loko ni ri vukatini mara na ha control-iwa laha ni humaka kona. Swo vava kunene leswi ni nge le ku swi vulavuleni. Haleluya. Loko munhu a ya vukatini u le vukatini, na hina vatswari a hi tshikeni vana va hina va xinuna na va xisati va ti sungulela mindyangu yi kula. Hi to va guide laha na lahaya ku na vo va ku za va kota ku yima va tiyimela. Se laha ku na problem ya ku nhwana a nge se kulanga na mavele. Swi vula ku vukati byi lava vanhu lava nga machuwa, vanhu lava nga vupfa. A vo hala hi nghena, hi yona mhaka mi kuma ku vukati namuntlha van'wani va byi vumbuludza, van'wani va huwa hi byona. Ku na problem hi mhaka ya ku a va twisisi mhaka ya vukati. Nakambe a mhakeni ya vukati ngopfungopfu na n'wina vantshwa mi nga kona la mi endli kahle loko mi ri kona, a wu endli ti-relationship to tala u ri one. Hi ku loko u endla vuxaka na sesi loyi u cinca u ya endla na sesi loyi u cinca na sesi loyi va za va ku 10, ku na ku lukana ka mimoya leswi hi swi vitanaka soul tie. Ya lukana mimoya lahaya. Se u ta hanya na loko se u teki kumbe ku tekiwa, mara u teki u lukani na mimoya yin'wana lomu u humaka kona, yi ta ku karhata hambi u ri vukatini mimoya liya. That's why mi kuma ku na vanhu lava a ri n'wanuna a nyenka nsati wa yena run'wini, a famba mimoya liya se ya n'wi vitana leyi a nga lukana na yona before a nghena kwihi a vukatini. Swi le ku tikeni, kasi why ku ri na leswi va ngo hi ku chitelana a vukatini, vanhu va nga vi na ku tshembeka, a va ti endlisi va lukani na mimoya yin'wanyana lomu va humaka kona. Va lukani na yini? Na moya yin'wana lomu va humaka kona. Vukati i ku tshembana, mara loko u lukane na moya yin'wana i problem. I yini va ka hina? Loko u lukane na yini? Mo ni nyika xikombiso xo vava kunene, mara loko u fika kaya u ta swi dlayela swi ku mfundhisi mara a va ri right. Loko sweswi no nyika xifaniso hi mina, mi kuma ku a ni na nsati ni nyika xikombiso hi mina, ivi ni ku ni la ku teka, ivi ni ya kuma sesi loyi a nga na n'wana, ivi ni n'wi amukela ni ku ni ta ku teka na n'wana, ni ta ku hlayisa na yena n'wana yoloye.
a swi bihanga hi swona ivi hi tshama swin'we ku va na vana van'wani va hina kwala kaya mara sesi loyi ni nga n'wi teka a ri na n'wana u tshama a ri fonini ene u foyinela khoneni loko ni landzelelisa ni kuma ku u ni bye ku ni bula na papa n'wana loyi ni vula ku a yi vavi mhaka yeleyo ni bula na papa n'wana phela va ha n'wi chelela mali n'wana loyi ivi papa n'wana yo luya wa khale va nga hambana khale loko mali ya ko yi cheriwini loko a xava swilo leswi a mina swi vanani a swi nyikiwi ku loyi phe u xaveliwi hi papa ye i mali ya papa yena muti wa ko u ya ku hi wolowo leyi mi ta yi hleketa loko mi fika makaya leyi ma swi twisisi loko u ri un'wana loko u ri ka vukati tsema na leswiya swa khale swi herini se hala u le ka xivongo xa ka Mashava endla swa ka Mashava a ni humini hala kun'wanyana ma twisisa se kun'wana i ku va hi nghena vukatini hi nga vupfangi ha ha ri na ti-connection kakata u fanele u tlhela u diletetela swilo leswi hinkwaswo swi suketela amen kona mina nga ku vutisi kasi okay papa n'wana loyi u ku nyika mali muni u ni nyika 500 hi n'hweti loko n'wi byela a khasela mi ni ta hamba ni ku nyika 500 every month ni heri kwala ku vukati byi ta kota ku endla yini ku hlayiseka byi ya kwihi amahlweni ma loko kumeka hi nga vupfangi hinkwerhu ku ta va na probleme la va ka hina vana ve le ku kayakayeni hi vukati swi le ku tikeni ka zamazamiwa mara wa swo hala ku le ku kayakayiweni la ku le ku kayakayiweni ni vavisana hi loko munhu a ri na 40 years a ha ri ku kayakayeni mi kuma u na 40 mara wa ha kayakaya hi swa vukati 40 42 45 mara wa n'wi vona ku wa ha ri ku kayakayeni wa ha ri ku kayakayeni and loko za ku 40 45 titangha ta wena ti tekini na ku teketela u ya va kuma ku hi van'wanyana u ya va kuma ku hi loko ku nga ri ku famba u holovisa vana van'wanyana kolomu ku fambeni vukati byi lava vanhu lava nga vupfa ene vukati bya khongeleriwa mavele lawa ku vulavuriwaka hi wona lava ka hina i sign ya maturity ku vulavuriwa hi ku kula laha ku va munhu a vupfini a miehleketweni ne le moyeni na le nyameni swi lava ku swi va na order a ni yi avukatini n'wana loko a rila ku rila na mina mutswari wa n'wana i mani a nga ta miyeta n'wana mvhe mi swi vo ku ni ngheni ni nge se endla yini ni nge se vupfa phela mhaka ya vukata yi olovi ni tala ku vula mhaka ya ku n'wana u na tin'ye to tala ene tin'ye leti mi fanele mi ti tiva ku ti vula yini ku na n'ye ya ku xitwa wrong u fanele u swi tiva ku xi fanele xi ya xi ya latiwa nkarhi wolowo ma ha ku tekana mi se swi tiva mo sungula ku va na n'wana phela n'ye leyi a mi yi tivi ku na n'ye ya ku xi lava ku ciciwa purpose mi fanele mi yi tiva n'ye leyi ya ku purpose a ya ha ri kahle xi fanele xi ciciwa i tin'ye vatswari va ni tivi va ve le ku swi twisiseni leswi ni swi vulaka ku na n'ye ya ku xi lumiwini mi swi twa ku n'ye leyi a hi ya mahala xi yo lumiwa xin'wanani lexi mi fanele mi yi tiva mi xi hluvula mpahla mi xi dzudzadzudza mi zamaza mi yi twa hayi n'ye leyi yi na xipame xikarhi leyi mi fanele mi yi twa ku na n'ye ya mavabyi laha loko mi xi langusa ne lexi kante mi kuma switifiwani swi ri kwele kule mi swi ku n'wana u le ku vabyeni a nga tsakanga ku na n'ye ya mavabyi ku na n'ye ya ndlala ya ku n'wana u lava ku mama a mi byeleteriwi mi fanele mi yi tiva ku leyi i n'ye ya ku ni fanele ni pfuka ni mamisa n'wana na vusiku ku na n'ye yo chavisiwa papa na n'wana ma pfuka se ma cincana na vusiku mi xi tlakula mi ku mi xi miyeta u nyika lowun'wa se ku tlela mina hi pimela na timinete sala u xi miyeta na ha tlela nyana loko yi rila alamu ha na pfuxiwa se ku wisa mina hi loyi n'wana sala ni n'wi miyeta hi le vukatini kwalaho ma loko n'wana wo va ka rila ku huma na jin'wana ja wena ja hi rasela i jin'wana ja mani ma yi vona ku na probleme la a ku na sapoto a ku na ku seketelana ku na n'ye ya mimoya yo biha ma yi twa ku xin'wana ni se xi attackiwini xi le ku voneni ka valoyi lexi xi le ku attackiwini la xi nga kona n'ye yeleyo mi fanele mi yi tiva ku ni fanele ni xi khongelela loko ni twa inge xikhongelo xa mi xi basilini ni fanele ni foyinela mfundhisi vusiku byebyo aleluya a na ha cheki no ni disturba na vo phe va na muti mfundhisi na vona mi twini leswi ni nga swi vula mara hi ku n'ye leyi
yi na mimoya xikarhi ni foyine na mfundhisi. Hey mfundhisi n'wana nge le ku endleri lelo leri ra namuntlha ra ni chavisa leri. Ivi hi khongela hi vito ra Yesu hi khasela moya mo vo xin'wanani xi tlela. Tin'e leti hambele. Ku na n'e ya timbilu loko mina xo tekisile. Mi fane mi tiva n'wana u le ku navele ka ti-KFC ta vanhu. N'wana u nave ti-ice cream ta vanhu. Se n'e yeleyo mi fane mi tiva. Va langutiseni kwala mi kuma ti tiva tin'e ta n'wana n'wina. N'wana nga ku n'e a za ku humesa tin'e ta n'wana ti nga za ti ku humesa na le tin'angeni u ri Mukreste. U ti kuma u ri tin'angeni u ku ya lavisisa ku hayi ni la ku twisisa ta n'wana wa mina swilo a swi le ku endleni swona. Xi rili kahle xin'wanani ku ri na tin'e. Se swi lava loko u nghena ka swilo leswa vukati a hi muchuhisi. Nghena u langutiseli na tin'e leti nga kona. Hi ku tin'e ti ta va kona. Tin'e ti ta endla yini? Ti ta va kona. Ni ta langa ku byela vana va xikolo u nga kumi vana wa ha ri xikolweni. Hi ku ti ta ku hlupha tin'e u ri xikambelweni. U ta hlayisa ku yini xi ba tin'ela. Mi swi vona xin'wana xo nembu xa vabya u fanele u ya tsala mundzuku. U ta fika u tsala yini xikolweni. Swi le ku tikeni. Byi fana lebyi nga ku nyika n'wana byi le yunivhesiti byo byi le ku dyondzeni. Byi le ku voneni na van'wana lava byi nga tekaka vona kwenu. Lava nga endla tikhoso to yelana na ta dyondzo wese wa rivaliwa hala ndzhaku hala. Kun'wana mi twa ingaku ho mi hlupha kasi i swilo leswi nga ta mi pfuna. Aleluya kereke ya hosi. A hi nga ta hlangana hi ndlela leyi loko a va nga tiyiselangi kwala ku fambeni. Loko phela mi za mi fika la se mi endlaku micato hey ku hundziwe hi le tindhawini to tika. Vukati byi lava munhu loyi a nga vupfa. Hi vupfa kwihi mfundhisi Mashava aka timhaka ta vukati u fanele u vupfa a ku vulavuleni. Mavulavulelo ma n'wina mi fanele mi vupfa. Laha ni vulavulaka munhu wa xinuna na munhu wa xisati. Amen. Hambi mo va mikwati njhani kumbe loyi mi n'wi tekaku laha a humaka kona xiyimo a xi nga ri kahle mi nga tshuki mi n'wi byela hi xiyimo xa ka vona. A ni la se mi sungula muti wa nyuwana wa n'wi byela hi vusiwana bya ka vona na ku pfumala ka yena. Amen. Ku lava munhu loyi a nga fanele ku na le ku vulavuleni. A hi tshami ku u ta famba u ya ka n'wina. Ni ta famba ni ku siya u ri wexe. A ku chuhisetaniwi hi marito ya ku lava ku tshikana. A swi endliwi leswiya. Ni ta famba ni ya kaya. Ni ta famba. Ni ta famba. Hi tshama hi chuhini minkarhi hinkwayo. A swi laveki. Hi nga chuhisani. Ku na swin'wana a hi swi vulavuli hi milomo ya hina. Hi famba swin'we. Vupfa a ku vulavuleni. Vupfa ku vulavuleni na vo mhani n'wingi vo papa n'wingi va vukati na hinkwavo u fanele u vupfa a ku vulavuleni. Xin'wana vupfa ne le timalini. Vupfa ne le timalini. Mali ya wena na nuna wa wena i mali ya n'wina kwala ndyangwini. Loko loyi a vuya na 5 rand na loyi a vuya na 5 rand swi vula ku mutise ku na mali muni ku na 10 rand. Se hi n'wi mi nga ta vona ku sorry 10 rand leyi mi endlisa ku yini kwala ndyangwini. Ma loko va na mali ya sati na mali ya nuna ku ta va na probleme kwalano. Hi ku n'wana n'wana u endla swa yena. Sati u ta suka a ya navela TV liya ya plus mali ya ni yi veki swona. A ni hi toloverile tata Lunda. Ivi TV liya a dyi xava dyi tata laha hinkwako. Nkarhi wolowo papa mi vona ku bolo mi tsakile. Ya kona ya. Vo ta hi le mhani va binyinyana a cekanyana. Hi vo va nga xava TV. Va teka hi muti. Vatingi va kwami swi ku mahela se ni nga n'wi kuti ma TV kwa mi vilelela TV DS ma swi ta ku yi chayeriwa na munhu swi vava nkoka n'wanuna pheswi sweswo wo du ene hi kuma ku na DS wa swi ku yi chayeriwa hi mali muni nkarhi wolowo wa ku heleriwa hi ntirho se ku tirha sati ntsena. Nuna a vi nuna na loko va heleriwe hi ntirho ku tirha wehe wa n'wansati swi nga ti kombi ku nuna wa pfumala kumbe u le ku tshikelelekeni. Hi ku xo tshikelela n'wanuna n'wi tekeli ntirho. Loko wo tekela n'wanuna ntirho hambi ko va ku tirha sati a nga titwi kahle ni vula ku matimba lawaya a ma kona kahle. Mara ku na van'wani va mhani va swi kota ku sapotana swi nga ti kombi no n'wanuna a nga le ku tirheni.
a nga tshama 6 months a nga ri ku tirheni na vo makhelwani va hetelele va nga swi vonangi mara kun'wana loko yi wanyaka makhelwani hi dedi ya kwala xinkwa ho xava ku hlayisa n'wanuna swa vava pela mina ni hlangani na swona i muti wolowo ma wu twa ku wu lava vanhu lava nga vupfa muti a hi vupfeni ne le timalini hi swi endla swin'we munhu a nga rhumeli loko a hlangane na mali a swi vi kahle swi famba kahle na ti-surprise to ka ti nga tangi hi laha amen u rhwala kwana ku va surprise ani ya n'wi xave movha ni la ku xavesa timovha ivi ni vuya na wo movha o fika a nga tsaki sati wa u nga tsaki ku ri ku mi ku xaveni movha wo saseka a ku mi xava njhani movha na yindlu yo tshama hi ri hava why mi nga tekangi mali yeleyo mi ni lavela xitanti le ka Ndhavezitha hi va na muti a ni ma swa ku sweswi ho hanya hi ku bodaboda n'wi mi ya xava movha hi ali mara movha ma wu loko ni tsakiseku na yindlu yo tshama hi hava mataku leswi vula yini swin'wana a hi swi endleni swin'we amen na ku penda yindlu ka tshamiwa phe ku vulavuriwa ku mara hi nga tsakela pende ya njhani hi ku ta ya penda hi pende leyi nga ta endla ku sata a nga ha tshami laha mutini a ka nyenya pende liya a nga dzumbi kona napundu o sweka heta ya dzumba kun'wanyana a vuya hi ku tlela hi ku zonda ku vona pende liya hlekani hinkwayo hi ku a yi n'wi tsakisi va languseni kwala ngo famba mi ya vulavula kahle hi pende liya yi nga va tshamisile ku communicate swi na nkoka ngopfu loko hi thola munhu la ku wata a ta phevha rivala hi fanele hi va hi swi tiva ku loyi hi n'wi tholaku u hi charge mali muni a nga vitaniwi hi mhani wa le kaya tana u ta hi phevhela a ta phevha u charge 8,000 loko a heta ku phevha hi kota ku ka mina lowo phevha u n'wi lava 8,000 se wa famba u vitaniwi hi mani mi a ni tivi ku ri na wo phevha mi laha kaya la ku kule ku pheviweni na swi vona mara ma ni tivi nchumu 8,000 se hi ya yi kuma kwihi sweswi ma swi vona ku se hi ta sungula ku holova na luya za swi twa ku enge mali yi nge humi la ivi ti teka piki ti cheletela pavement liya hinkwayo tisemente ti sungula ku moxeka ma vo muti ku se u ya ku hi se kahle swilo ho swi ti onhela hi hexe hi ku nghena vukatini ku nge se vupfuwa kahle a hi vupfeni matlhelo hinkwawo hi vupfa ne le xikhongelweni hi vupfa ne le ritweni aleluya kereke ya hosi hi vupfa ne le ku amukeleni ka vayeni loko ku ta vayeni va hala ka hina tanihi munhu wa xisati ni va amukela kahle na vayeni va hala ka nuna wa mina loko va ta na vona ni fanele ni va amukela kahle matlhelo hinkwawo swi fanele swi endla yini swi balansa ni nga ta vulavula se si va ku hikwala va lava va cataku hi ngo to fane vulavula ro hi lava va ne a ri koza va swidlazana u hlayiwe tibuku a wu mbali swidlazana u nga hlayahlayangi swinyawula swi fambelana sayisi na metse aleluya se swi balansa masayiti hinkwawo swi balansa hala swi balansa na hala kun'wanyana ene na loko wo va u khunguvanyekini ka ha ri na vanhu u nga ti kombisi ngopfu ku wena u khunguvanyekini mi ta sala mi vulavula kahle malaka ni mo thyaka n'wananga a ma hlantsweriwi vanhwini a ni ma tiviwa hi mina sati hi ri 2 ku ma thyaki ku fika kwihi se wa hela ku ku rhwala hi humesa madilakala wa heta ma hlantswa hinkwa xikarhi ka vanhu a hi hlantsweli malaka ni mo thyaka a vanhwini hi ta ma hlantswa hi ri 2 a xihundleni laha ni vula ku a mi solivhi mhaka a xikarhi ka vanhu a mi solivhi timhaka ta ndyangu wa n'wina na ti-problem ta ndyangu wa n'wina a xikarhi ka vanhu va languteni kwalaho mi ngo malaka ni ma thyaka ma hlantsweriwa xihundleni a ma hlantsweriwi vanhwini va byeleni aleluya kereke ya hosi that's why muapostola Paulo a vulile siku rin'wanyana a ku hi kombe ku vavasati va nga ha vulavuli kerekeni ivi hina vo chumayela hi interpreta wrong hi ku swi vula ku vavasati a va ha chumayeli kerekeni a va ha pfumeleriwi and a hi swona i ku andhawini ya le Korinto a ku ri na ti-problem ngopfu ta mindyangu loko vavanuna va lwini na vasati va vona kaya vavasati a va miyela va ku ni ta dyi kuma loko dyi yima kerekeni ni lava ku fika ni dyi poyila kwalaha xikarhi ka vanhu nkarhi wolowo mfundhisi va nga ta va n'wi nyiki chance ya ku a hindzisa minyikelo ni lava ku ya yima ni boxa leswi a hi holova hi swona le kaya ni n'wi nyumisa se vavasati a va nghenelela va bahuwa va holovisa na vavanuna
that's why loko a ya mahlweni phaka a ku sweswi ni kombe ku n'wana na un'wana loko a khongela a khongeli a yimisi mavoko hehla ku nga vi na nyimpi ku nga vi na tihuwa hi lero se man'wana ma ta malongi swigombo loko va bayiza beriwa ku endle ka kereke sa ku ho sweswi loko hi khongela la kerekeni hi khonge hi yimisi mavoko hi mhaka ya yini a ku ri na ti-problem ngo ta mindyangu Korinto hlaya buku ya vakorinto mi ta titwa ti-problem ta le mindyangwini laya se a ku lunghisiwa swona ku va na order a muti u ri yini Paul u ri loko swin'wana u nga swi twisisi kahle mi ta vutisa vanuna va n'wina a kaya what about lava nga ri hava ku va vanuna va fanele va vutisa mani ma swona ku a ku lunghisiwa ta mindyangu laha mi ta ku ya vutisa nuna kaya fambani mi ya vutisa na mi ri vambirhi ku nga vi na huwa la kerekeni a tlhela ku ene nawu lowu wu fanele wu va kona le tikerekeni hinkwato hi ku tikereke hinkwato a ku ri na hasahasa aleluya kereke ya hosi yi ko kereke a xikarhi ka hina na hina vavanuna a hi fani na vakamhani va tirhisa ti-feelings sweswi va ti twisaka swona va vhe va swi humesela rivaleni ku na vanhu ku na vayeni ku na mfundhisi a va na mhaka na swona mara hina vavanuna hi rhanga hi swi rhizina nkarhi wo leha se vamhani nkarhi wun'wana loko mi vulavula na papa mi ku wa hi nga endli stop process swi endle nga ve le ku mi tweni va ha swi rhizina laya va ha calculate ku page stop process ha swi mara page la swi tivi ene ku laveka na vanhu lava nga ta va ta chef foundation ku ta laveka na tisemende tibeke to nyawula ku ta laveka na lodi ya misava yo mata ku ta laveka u rhanga a calculate a vona ku swilo swi tshamisi ku yini mi ta vona loko se mi tshama mi ya mahlweni kahle mi nga holovisani mo vona mi twanana swi famba kahle swi saseka ku ya emahlweni vukati byi lava munhu loyi a nga vupfa tanihi ku vula leswi mfundhisi hi ku va zonda vanhu loko u lehisa tindhawu ta so twanana a vukatini na va Amaleke va humelela se swi vula ku munhu loyi a nga kula ximoyeni a nghena ku vukatini u fanele a tiyimisela ku na va Amaleke va nga tshuka va humelerile siku rin'wana Davhida u ya nyimpini na masocha loko va vuya va kuma xitandi hinkwaxo xi hisiwile ku ri hava muti lowu nga na yindlu va teki vana va teka na vasati va vona va famba hikuva vavanuna hinkwavo va fanele va ya nyimpini va kuma ku mindyangu yi hiseteriwile i va Amaleke valava va teka na swifuwo va teka na hinkwaswo ku sala ku ri hava nchumu se ne le ndyangwini ku na va Amaleke vo sungula i va Amaleke vo koka ka account loko n'hweti yi hela va Amaleke ku sala ku ri 00 mi langutana na sati mi kuma ku ka ha ri hana peni swo hlupha loko ri ku swikweleti swa kona u swi hakelela a khoneni va languteni kwalano mi kona swikweleti i va Amaleke se swi vava ngopfu i papa mani lava mi tekaka kambe papa Ntsalo Xivongo va ka Rikhotso Master Rikhotso mi kuma ku mi ti tshameli kahle ndhutini mi tsakile ku humele madununa ndhawini va ku Master Rikhotso hi ta ku londeni swa ku wa n'wi wa hi kolota ene a va swi tivi a mi endli swikweleti Master Rikhotso va nga swi tivi na Master Rikhotso manitwa kwala mi nga kona a mi endli xikweleti Master Rikhotso sati a nga swi tivi swi endleni swin'we mhani un'wanyana nuna wa yena a hundza misaveni ku ta va londi va swikweleti a ku niha mali a ku leswi ku nga ri ku na mali hi teka vana va ta ya va ya va mahlonga va tirhela xikweleti xa nuna wa wena amen se mhani luyi a twa a ri na problem o sungula ku rila a ni vo mhani va endla swo hi vo rila pheku n'wa vo mhani va nga rila u kuma ku a ko va na nchumu vo tumbeta swin'wana kwalaha mitotini kwalaha se loko a ka rila kasi ku hindza nandza wa Xikwembu Elisha se ku nandza wa hosi ku na problem la kaya se a nga nghenangi Elisha hi ku loko a yo nghena va makhelwana va ta ku yini sweswi a nga feriwa ku langiwa mhani yo luya se Elisha o yima xitaratini a ku na problem ya yini se a ku la kaya hi vi na swikweleti mina na nuna wa mina masoko a xi tiveka xikweleti lexi mina na nuna wa mina hi kolota vanhu ma wu twa ndyangu loko wu balansi ngopfu se nuna wa mi u lovile a nge se heta ku hi kota ku hakela mali liya se ve le ku londeni se sweswi va la ku teka na vana va ya va mahlonga
se Elisha aku una yini kwala ndlwini akwe anna chumu aku na chumu ku hava aku swifudyana nyana swi kona aku teka swifudyana sweswo u lomba makhuwana ka makhelwani u byeta mafurha walawo ka makhuwana ivi a lomba ku hanyisana na va makhelwani swi na nkoka na swona loko a lomba a veketela loko a byeta swifudyana mo tala mafurha a byeta ka leyin'wana ma tala ku tala hi mafurha ma tele mara mhana a nge se twisisa nchumu hi ku miehleketo yi lava yini mali aya le aku swi tele leswi nga kona hala mafurha ma vona ma tele hala hi ndlela ma se hi endla yini hi ku hi lava ku hakela swikweleti laha hi vo mafurha aku i business swi sweswo se ni nga ku endle swona famba xavisa mafurha walawo u hakela swikweleti mali leyin'wana yi nga ta sala u ta ti hanyisa wena na vana va wena ivi na wa hosi a hundza ene u swi endli hi mhaka yini u ri nuna wa mi wa swi tiva ku a ku ri mudyondzisiwa wa wena wo tshembeka swi vula ku n'wanuna loyi a khongela mara a ri na swikweleti mara nkateko wa kona xikweleti swa yena a swi tiviwa na hisati wa yena i va Amaleki na vona valava kasi ku na va Amaleki va mavabyi ka pfa ku nga pfukiwi phela mutini ku nga va ku ri lowa xinuna kumbe lowa xisati ti-pain ta pfa tita a hi swona a hi swi tivi ku munhu ku ri xisa ku yini ha seketelana na loko lowun'wani swi nga ha endli swona hi endla yini ha seketelana a ni humi ni siya muvabyi laha a pfuma no n'wi swekela mukapu ni famba ni jikajika munhu a salaka a gomela n'wanuna wa vanhu laya a ni humi ni siya n'wana wa vanhu laya loyi ni nga n'wi teka ni kutana hi ta tshama swin'we ni ku ni swi ta ku le ku vabyeni mi ni le ku tlangeni ka cuva dyambu hinkwaro ni ku ni tlanga muravarava na swinuka le kaya ku le ku vabyiweni hi fanele hi seketelana hi vona ku hi wahi madokodela lawa ma nga kotaka ku pfuna vafundhisi a va tshuneli va ta khongelela nsati wa mina sweswo swo taniya ma swi twa leswi ni nge le ku swi chumayeleni laha swo endlenge hi xitorani mara vutomi byi tano ku na va Amaleki va mavabyi ku na va Amaleki va yini va mavabyi van'wana laha loko hi ku hi tlakukeni a va tlakuka hi ku hatlisa mara sweswi van'wana boheka ku hlwelenge ko sukanyana helicopter nyana yi ma ta ku yini swi endliwa yini va Amaleki va nghenile va Amaleki va nghena va endla yini va hlasela loko munhu a za a chechukela ko tala a nga riki va Amaleki se va nghenile a phameriwa xixevo mara a ngetela munyu a tlangete muhoko ha munyu lowa sa wa ha ri nomali swi tiveni ku hangwenya va Amaleki va nghenile ve le ku hlaseleni va Amaleki va hinkwako va nghena va hlasela va Amaleki a va cheki ne le mutini wa mfundhisi va nghena ne le mutini wa muzalwana va nghena i va Amaleki mara Davhida loko a vuya a kuma ku hlaseriwile lava a va fambi na yena ve ri hi wehe Davhida u nga swi endla mara a va fambi na yena nyipini yena a ti tiyisa a ya hosini a ku Xikwembu hi va landza na hi ta va kuma va landza Xikwembu xi ku va landzeni mi ta va kuma ene va landza va fika va hlula va Amaleki se loko hi nghena vukatini hi fanele hi tlhela hi va na matimba yo hlula na va Amaleki va vusiwana va Amaleki va ku pfumala va Amaleki va mavabyi va Amaleki va ku pfumala ntirho va Amaleki va swiyimo swo hambanahambana ha va hlula a hi ngo hi hlula na va Amaleki a hi ngo hi hlula na va Amaleki hi vito ra Yesu halleluya se twanani kereke ya hosi mhaka yikulu leyi a ni yi tisa hi kuhlohlotelo ra hi maloko tsimba hi nga ti nyiki ti-problem leti ti nga laviki hina va na problem yo n'wana a nga na mavele hi ta ku yini siku ku nga tata vanhu va ta n'wi vulavurisa a fane a ya avukatini n'wana u ta va kurini a ni u kurisiwa hi Xikwembu se hi nga rhwali swilo leswi swi nga laviki hina halleluya n'wina mi nga na vana va 5 kumbe 4 ka vana va n'wina u kona n'wana loyi a mi vona ingaku loyi ingaku swa vutomi nge swi ta salela nyana ndhaku ni vula loko a ka kula na maendlelo ma kona a mi chuwisa mara namuntlha yena u tlhariha ku tlula vana hinkwavo hi yena a nga tlhela a humelela ku tlula vana hinkwavo luya a mi chuwisa nyana mataku hayi swin'wana a swi lavi n'wina swi lava Xikwembu a hi mugayo u kurisaka n'wana i Xikwembu xi kurisaka n'wana i mani i Xikwembu a hi saka ra mugayo ri kurisaka n'wana i Xikwembu xi kurisaka n'wana
amen and hambi swi vona u kulisa ku yini mo swi vona n'wana u le ku kuleni xikwembu xo swi endla vukati byi lava munhu loyi a nga vupfa loko u nga vupfangi vuya hi ta ku dyondzisa u ta tlhelela u vupfini kwihi a vukatini van'wani vuyelo ra vukati vo byeriwa ku pfanani mi ri na yena mu n'wi dyondzisa milawu hi ta n'wi landa a ve se landiwa na sweswi va lamusele va lamukome landiwini na sweswi a ve se landiwa munhu loyi a nge te pfanani mu n'wi dyondzisa se u teki wun'wani vutomi byi ya mahlweni wa swo ku lani nge he landiwi la na leswa swo ti lan'wisa ivi u landiwa u ti lan'wisa u landiwa swi la siku u ti lan'wisaka u nga landiwi u ta twa ku foyineliwa ka papa ximanimani a mi ni landeni kunene ka tivuyisi tivuyisi hi wexe tshikani ku lan'walan'wa muti i wa n'wina fambani mi ya wumaka mi ri vambirhi mu wu xepa ku huma shape leyi n'wina mi hi lavaku a swo ta swi hetisekini xepani ku za ku huma nchumu lowu mu wu lavaka fambani mi ya xepa nuna wa n'wina ku huma nuna loyi mu wu lavaka na yena a mi xepi ku huma nsati loyi a n'wi lavaka un'wana na un'wana o ti lunghisela o ti sasekisela a nga vulavulangi nandzu wa hosi ku fika kwani lava hi ya khongela hinkwerhu ka hina hi khongelela ndyangu lowuntshwa hi khongelela ndyangu lowu na ntirho hinkwawo lowu nga ta va kona laha ndyangwini ku xikwembu famba u ya nghenelela swi famba kahle hosi lavana va hina va nga salela kona ku va fane va vupfa kona spiritually va pfune va vupfa a ni wena hi wo kurisa munhu a va kuli swi va na level ya kahle swi kota ku saseka hi vito ra matimba ra Yesu aleluya a hi khongeleni hinkwerhu ka hina a hi khongeleni xikwembu lexi hanyaka wa n'wanuna a tolovele ku tlela ka sayiti ro karhi ra mbedo se a kuma ku sati u tleli ka sayiti leriya se u ri suka ndhawini ya mina se sati wa ku mara swa ndhawu a ni mbedo lowu tlelani hikwako ene nkarhi wolowo pfuxa munhu loyi a nga ti wisela na vusiku phela ku ni ri suka ndhawini ya mina ku ni nge suki loko ri ku xindhawani lexi ku na swin'wana laha langisani mina haleno South Africa timovha ha hlamali matikweni mara la tikweni leri a mi ku sweswi movha wu yiza yena munhu a nga ha yizi na movha hlamali timovha matikweni man'wana hayi la langisani mina haleno sa ku suka ndhawini ya mina a ku ni nge suki hi lowa munhu wa xisati phela loko ri ku na swin'wana hi ta swi vona kwala namuti ko va na yini xindhawani xexi a ku ni toloveli ku tlela kwala ka ndhawu yeleyo a ku hayi tlelani yana ku ri khale byi humesa xikurufu drayiva i mhaka leyi nga humelela phela ti tlhava khwiri ni ri suka tlhava khwiri leri ku va phulani a swi vo mhangu yi serious mhaka leyi ya ndhawu leyi a dyo vuya na switirese lomu byi humaka kona vula ku ndhawu yi za yi humesisa munhu xikurufu drayiva loko se a ya le xibedhlele va lava ku tiva ku swi endlisikwini loko va landzelelisa va ku wa khomiwa loyi se va boheka ku pfale n'wana na loya loko yi tengiwa mi lwela yini ka a tleli ndhawini ya mina ya tengeka yeleyi mama yi twa ku ya nyumisa nyana ku mi lwela ndhawu a ni ndhawu ya n'wina hinkwerhu na swa tswa hi ku va ha tiva n'wi pfuna mhani luya a hanya hi ku xikurufu driver loko ngati yo wela ndzeni xa dlaya masolo disa ti humesa xikurufu driver ni ri tshinela kwaleyo tshinele kwaleyo se i problem yeleyo hayi hosa yi hi pfuni hi katekisa fambani mi ya hanya vukatini swin'wana xikwembu xi mi pfuna ku na vafundhisi va nga tshamaka va solva ti-problem leti a va fanele va nga ti solvi mi kuma va swi fanele swi solviwe kwihi kwele mutini swi helela kwihi amen xikwembu a xi mi pfuni xi mi katekisa mara swin'wana swa lava na mfundhisi ku a nghenelela swi solviwa mi khongelela swi kota ku ya emahlweni amen over to you